Ey Oğul, beysin, bundan sonra öfke bize, uysallık sana, yüceniklik bize, gönül almak sana, suçlamak bize, katlanmak sana, acizlik bize, yenilgi bize, hoş görmek sana, geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlamak sana. Bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Üşengeçlik bize, uyandırmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Ey oğul, yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allah-u Teala yardımcın olsun. Beyliğini mübarek kılsın. Hak yoluna yararlı etsin. Işığını parıldatsın, uzaklara eylesin. Sana yükünü taşıyacak güç, ayağını sürtmeyecek akıl ve kalp versin. Sen ve arkadaşlarınız kılıçla, bizim gibi dervişler de düşünce, fikir ve dualarla bize vaat edilenin önünü açmalıyız. Tıkanıklığı gidermeliyiz. Oğul, güçlü, kuvvetli, akıllı ve kelamlısın. Ama bunları nerede ve nasıl kullanacağını bilmezsen, sabah rüzgarlarında savrulur gidersin. Öfken ve nefsin bir olup aklını mağlup eder. Bunun için daima sabırlı, sabatkar ve iradene sahip olasın. Sabır çok önemlidir. Bir bey sabretmesini bilmelidir. Vaktinden önce çiçek açmaz. Ham armut yenmez, yense bile bağrında kalır. Bilgisiz kılıçta tıpkı ham armut gibidir. Milletin kendi irfanı içinde yaşayırsın. Ona sırt çevirme. Her zaman duy varlığını. Toplumu yöneten de, diri tutan da bu irfandır. İnsanlar vardır. Şafak vaktinde doğar, akşam ezanında ölürler. Dünya senin gördüğün, gözlerinin gördüğü gibi büyük değildir. Bütün fethedilmemiş gizlilikler, bilinmeyenler ancak senin fazilet ve adaletinle gün ışığına çıkacaktır. Ananı, atanı say, bil ki bereket büyüklerle beraberdir. Bu dünyada inancını kaybedersen, yeşilken çorak olur, çöllere dönersin. Açık söz diyor, her sözü üstüne alma, gördün söyleme, bildin deme. Sevildiği yere sırt gibi gelme, muhabbet ve itibarın zedelenir. Şu üç kişiye, yani cahiller arasında alime, zengin iken fakir düşene, hatırlı iken itibarını kaybedene acır. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Haklı olduğun mücadeleden korkma. Bilesin ki atın iyisine boru, yiğidin iyisine deli derler.